Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab kawg nkaus uas nyob li lub sij hawm caij nyoog ntawm no, kuv kuj tau rov qab los mus ntsib nej nyob rau hauv kuv Dab Neeg Hmoob txoj lwm tshav no no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv kuj yuav los nrog txoj me Dab Neeg Hmoob txoj lwm, uas nyob li Hmoob txoj lwm ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 29 kiag lawm thiab. Kuv yuav muab coj los piav thiab tham txuas ntxiv rau ntu 28 uas twb muab tham tso cia thiab dhau los ntawd lawm. Es thov coj caw thiab yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg los mus nrog kuv soj qab thiab taug lw koom kev lom zem li lub sij hawm sai sai tom ntej no. Es ua tsaug ntau. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj thiab Lim Muaj Koom nkawd ob leeg tseem sib zam zis cuaj dab tsi ntag, nkawd thiaj li dhia thooj txhij tam sim ntawd tuaj mus nrov phij phooj cuag li ob tug phaw twm ntag. Tiam sis lub sij hawm thaum no mas Lim Muaj Koom nws tseem tsis tau rho nws rab ntaj li, nws rov qab muab nws rab ntaj ntsaws rau hauv hnab lawm. Ho txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj mas nws tseem tuav rawv nws rab ntaj uas nws twb muab rho tau ntawd lawm. Ces txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj yeej ib ke siv nws rab ntaj los mus tawm tsam nrog Lim Muaj Koom. Ho nyob li ntawm Lim Muaj Koom mas nws yeej tseem tshais rawv nws rab ntaj rau hauv lub hnab, thiab nws siv nws ib sab tes los nrog txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj sib tawm tsam xwb. Nkawd ob leeg dhia tuaj mus sib ntaus nrov phij phij phooj phooj ib nyuag pliag zoj, ces pom txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj thaub ncho, ho Lim Muaj Koom ces nam zuj zus tuaj mus. Tos nco xwb txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj thiaj li laig kiag nws rab ntaj tuaj mus, ua rau Lim Muaj Koom mas tsis muaj chaw khiav tag nrho. Lim Muaj Koom thiaj li thau hlo nws rab thiab los nrog txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj sib tawm tsam. Nkawd sib tawm tsam mus li ib nyuag pliag zoj xwb, ces ua ciav txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj mas nws tsuas muaj thaub zuj zus lawm xwb, ho Lim Muaj Koom no mas nws nam zuj zus tuaj mus lawm xwb. Rau qhov Lim Muaj Koom mas nws tau kawm tiav nws tes txuj uas yog tes txuj dab noj nyoog ntawd. Thiab lub sij hawm thaum nkawd sib tawm tsam ntawd mas Lim Muaj Koom nws tseem txheev ib co khawv koob uas muaj ib co pa dub dub li ntawd nrog ncig Lim Muaj Koom mus mus los los rau ub rau no li ntag. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj mas nws yeej tsis siv khawv koob dab tsi pab rau nws tus kheej li, tsuas yog nws txheev nws cov khawv koob tswj nws tus kheej kom nws muaj zog xwb. Txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj nkawd sib tawm tsam mus li ib nyuag pliag ua pa av ces ncho lug rau ub rau no. Ib nyuag pliag ntawd xwb, ces pom txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj cia li ya pov tsheej mus tsoo tib teb rau tim tus ntsa tshaj yeej ntag. Ho Lim Muaj Koom ces qaim tes qho. Cov tub rog sawv daws lawv ntsia no ua ciav pom pa av ncho dhau plhawv, pom txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj ces ntuav ntshav ub iam puag tim tus ntsa tshaj yeej. Ho Lim Muaj Koom mas tseem sawv qaim tes qho ntawm qhov chaw nkawd sib tawm tsam ntawd. Lim Muaj Koom txawm nkag nav los mus thiab hais rau txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj hais tias, Txiv huab tais Vaj Hmoob, koj cov txuj ci tseem nyob nyuag ntawm no xwb, mas koj yuav kav tswj tsis tau lub teb chaws ntawm no ib zaug li. Kuv qhia rau koj paub hais tias hnub no txawm hais tias kuv tsis txeeb sab teb chaws ntawm no los koj cov txuj ci nyuam qhuav nyob nyuag li no xwb, mas yeej yuav muaj lwm tus tuaj mus txeeb tau xwb xwb li. Yog li ntawd koj cia li muab tso rau kuv, txhawm rau qhov txoj kev zam txim es kuv yuav tsis tua koj thiab. Mas lub sij hawm thaum no mas Lim Muaj Koom nws kuj ua tus uas muaj plhus thiab muaj kev hlub kawg nkaus li. Tiam sis txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tsis nyoo swb li ntag, nws thiaj li sawv los thiab muab nws tsab ntaj ntawd ntsig ntsig, txav zog los rau tom ntej ntag. Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj sawv tau lawm, ces nws txawm txheev nws ib co khawv koob uas pom ib co kab dab tsi mas dub nciab thiab xiav lus ua cuag dab tsi, cuag li tej kab uas xob laim laim ntag, ya los mus ncig lees txiv huab tais Tuam Cheej Vwj, ho pom ib co pa uas ncho dawb liam dub nciab thiab ntag, los mus zij lees txiv huab tais Tuam Cheej Vwj los mus rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tsab ntaj. Thaum lub sij hawm no Lis Hooj Koos pom li ntawd los Lis Hooj Koos twb tsis tshiab li, ces Lis Hooj Koos txawm luag nrov nrov hais tias, cov neeg uas muaj peev xwm thiab siab tawv ib yam li ntawm koj ko mas nws muaj tsawg tsawg leej xwb, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj. Ces Lis Hooj Koos thiaj li nqa hlo nws tsab ntaj thiab dhia ncaj qha nkaug tib teb tod tuaj mus ntag. Pom Lis Hooj Koos nws tsab ntaj mas ya kiv cuag tuj lub tuaj xwb. Ces thaum lub sij hawm uas Lis Hooj Koos tsab ntaj ya kiv cuag tuj lub tuaj mus ntawd, ces pom dheev laig ntsais tsias tib teg, pom txiv huab tais Tuam Cheej Vwj ya dhau plhawv rau sab tod, ces pom Lis Hooj Koos ya mus poob thav rau tom txiv huab tais Tuam Cheej Vwj qhov chaw, ho ua rau Lis Hooj Koos ces qhov muag daj pes vog ntag. Lis Hooj Koos thiaj li tig los mus ntsia zoj no, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj ces sawv ntses ntshee puag tom ub. Lis Hooj Koos thiaj mam li txheev kiag nws cov khawv koob thiab ya plho tswj kiag nws tsab ntaj mus ntag. Nws ib ke mus nrog txiv huab tais Tuam Cheej Vwj sib tawm tsam, tiam sis nws tseem txheev nws cov khawv koob ua rau nws tsab ntaj ntawd ces ya mus rau puag tim qab ntuj rov qab ya los mus nkaug txiv huab tais Tuam Cheej Vwj li ntawd. Tiam sis thaum lub sij hawm no ces tos Lis Hooj Koos nco xwb, ces Lis Hooj Koos tsab ntaj cia li ya plho mus ntsia ntsees rau tim tus ntsa tshaj yeej. Lis Hooj Koos thiaj li ntsia zoj no, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tsab txawm siv ya nrov fwb tuaj mus ntag. Lis Hooj Koos thiaj li cug kiag nws sab tes, ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tsab ntaj cia li ya tuaj mus ntses nkaus ntawm Lis Hooj Koos sab tes. Tam sim ntawd txiv huab tais Tuam Cheej Vwj txheev kiag ib sob khawv koob thiab muab nws sab tes thawb kiag mus rau tom tus ko ntaj ntag. Tam sim ntawd txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li ntsia zoj, pom nws tsab ntaj cia li tawg kiag mos nyoos ua ib co tshauv poob thav rau hauv av lawm. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li tshem zoj nws sab tes thiab hais rau Lis Hooj Koos hais tias, Lis Hooj Koos, koj muaj peev xwm kawg yom. Thaum lub sij hawm txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws pom dheev li ntawd, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li thaub zog rau tom qab thiab ntaus kiag nws lub ntsig lawj xeeb tam sim ntawd mus. Thaum lub sij hawm uas Lis Hooj Koos tseem tsis tau nco faj ntawd no ntag. Tiam sis tam sim ntawd xwb ces Lis Hooj Koos twb ntaus kiag nws sab xib teg uas muaj cov pa dub nciab ntawd ya plho tuaj mus thiab ntag. Thaum txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub ntsig thiab Lis Hooj Koos sab xib teg ntawd tuaj mus sib tim kiag, ces hnov tawg tib teg nrov phaj tam sim ntawd ntag, uas pom tej ub no dub dub tej pa tej ces tawg txawm lug rau ub rau no. Ho Lis Hooj Koos cov tub rog los thim zom zaws. Tam sim ntawd ua rau Lis Hooj Koos thaub zog rau tom qab, nws ntsia zoj no txiv huab tais Tuam Cheej Vwj mas yim huab thaub deb rau puag tim ub. Thaum lub sij hawm no mas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws hnov tau hais tias nws lub ntsig lawj xeeb ntawd yuav tsis muaj kuab zoo li zaum tag los lawm. Qhov tseeb tiag lawm txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub ntsig lawj xeeb qe tooj dub ntawd mas yeej muaj kuab heev li. Tiam sis lub sij hawm thaum no mas Lis Hooj Koos tau kawm tiav nws tes txuj uas yog dab noj nyoog ntawd lawm. Mas Lis Hooj Koos tes txuj ntawm no thaum Lis Hooj Koos kawm tiav ntawd lawm, mas nws yuav muaj zog heev li thiab. Yog cov tib neeg dog dig xwb ces Lis Hooj Koos sab tes ntawd npuaj tuaj mus tsaug, ces ua rau tus tib neeg ntawd ces lub cev tawg mos nyoos ntag, pom tej nqaij ces ya cuag dab tsi rau tom tej li ntawd. Tiam sis cov tib neeg muaj txuj mas yuav pom hais tias nws tej tsho ntuag tag, ho nws ib ce mas doog tag thiab ntshav ncauj ntshav ntswg mas tsis sua rau ub rau no. Ho cov tib neeg uas txawj lawj xeeb dog dig xwb mas yuav ua rau nws ib sab nyaj npab ntawd mas dam kiag tam sim ntag. Tiam sis txiv huab tais Tuam Cheej Vwj mas nws yog ib tug neeg muaj lawj xeeb zoo heev. Zaum tag los ntawd mas Lis Hooj Koos nws twb tawm tsam tsis yeej txiv huab tais Tuam Cheej Vwj. Tiam sis vim Lis Hooj Koos mus kawm nws cov txuj ntawd tiav lawm, mas thiaj li ua rau Lis Hooj Koos sab xib teg ntawd mas muaj hwv cheej sib ntsawj ntsoos nrog txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub ntsig lawj xeeb ntag. Muab hais los mus lawm mas tej tseem yuav muaj kuab me ntsis txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub ntsig lawj xeeb thiab. Thaum Lis Hooj Koos nws hnov tau hais tias nws sab xib teg ntawd muaj hwv cheej heev li lawm thiab, mas Lis Hooj Koos yim huab tsis ntshai txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lawm. Thaum lub sij hawm no Lis Hooj Koos thiaj li zaum kiag qhaib tes qhaib taw, txheev kiag nws cov khawv koob, thiab muab nws ob sab tes cug kiag rau tom ob sab tav ntag. Pom dheev Lis Huaj Koom ob sab xib teg ntawd ces txhawv zom zaws ib co pas dub nciab tuaj mus vij vog thiab kiv yees ncig lees Lis Huaj Koom ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tsis tos ntev li, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li zaum kiag qhaib tes qhaib taw, txheev kiag nws cov khawv koob thiab nyim kiag nws ob lub ntsig tam sim ntawd. Pom txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws lub cev thiab nws ob lub qhov ncauj ces tshee mos nyoos. Ces lub sij hawm thaum no mas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws txheev nws cov khawv koob tiam sis ntawm nws lub cev mas tsis pom dab tsi txawv li, tsuas pom tias txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws ob sab xib teg thiab nws ob lub ntsig ntawd mas tawm hwm luj thiab dej mas ntsog tawv tos rau ub rau no. Tiam sis Lis Huaj Koom mas nws lub cev mas dub nciab thiab nws ob lub qhov muag mas liab plooj xwb ntag, pom cov pas uas dub dub ntawd ncig yees Lis Huaj Koom. Ces tam sim ntawd Lis Huaj Koom thiaj li muab nws sab tes ntawd yog kiag tib teg tuaj mus ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li muab nws sab tes ntaus kiag tib teg mus thiab. Pom txiv huab tais Tuam Cheej Vwj sab tes ya mus tsoo tib teg rau Lis Huaj Koom cov pas dub dub ntawd, ces pom cov pas dub dub ntawd thawm tho thiab ya npleem plaws rau puag tim ub, mas yeej pom tau tias puag tim tej roob uas Lis Huaj Koom nws cov pas dub dub ntawd mus tsaug mas pom tawg tej teg tej teg ua ncho pa lug rau ub rau no li xwb ntag. Tam sim ntawd Lis Huaj Koom thiaj li txheev nws cov khawv koob tag nrho, thiab Lis Huaj Koom thiaj li tso zog nws ob sab tes ntaus kiag thooj txhij tuaj mus. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li nqus zog nws ob sab xib teg huv si nrog rau nws ob lub ntsig lawj xeeb, ntaus kiag ob sab tuaj mus thiab ntag. Pom txiv huab tais Tuam Cheej Vwj ob lub xib teg thiab nws ob lub ntsig mas ya tuaj liab ploog tuaj mus, ho Lis Huaj Koom ob sab tes mas ya dub nciab ncho pa lug tuaj mus. Thaum lub sij hawm tuaj mus sib tim kiag, mas hnov tawg tib teg muaj ceem tsis muaj ceem li ntag, ua rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiab Lis Huaj Koom nkawd ob leeg ces cia li ntog tsa taw kus, ho ntshav ncauj ntshav ntswg ces tsis sua rau ub rau no. Lis Huaj Koom los hais tsis tau ib lo lus li, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj los hais tsis tau ib lo lus li thiab. Pom nkawd ob leeg ces da luj luam xwb, ntsia ntxim li nkawd ob leeg yuav tsaug mob hnyav heev lawm. Ces thaum lub sij hawm no cov tub rog Suav liab ntsia zoj Lis Huaj Koom tsaug mob hnyav lawm, lawv sawv daws thiaj li dhia vij vog los mus tsa kiag Lis Huaj Koom, thiab ib tug tuam thawj tub rog thiaj li nthe nco ntsoov rau cov tub rog sawv daws hais tias, tam sim no mas lawv tus txiv huab tais tsaug mob hnyav heev lawm, peb cia li maj maj cia li muab lub vaj loog ntawm no ntsaig kiag, cov tub rog ntawm no ntsaig kiag pov tseg xwb. Ces thaum lub sij hawm no xib fwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm nkawd yeej ntsia los ntev lawm. Tos nco xwb ces xib fwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm nkawd ya los mus poob thav ntawm txiv huab tais Tuam Cheej Vwj ib sab. Ces tam sim ntawd xib fwb Tsheej Kab thiaj li nqa zog nws tsab ntaj thiab dhia mus nam lis tuaj nyob kiag tom hauv ntej, thaiv nkaus cov tub rog Suav liab ntawd ntag. Xib fwb Tsheej Kab txawm hais rau cov thawj tub rog ntawd thiab cov tuam thawj tub rog loj ntawd hais tias, nej cov ntawm ko yog yuav rov qab ces txawm rov sai sai, yog leej twg tsis rov qab tseem muaj peev xwm nkag los thiab, kuv yuav tua tsis txuag ib tug txoj sia li ntag. Ces tam sim ntawd ib tug tuam thawj tub rog loj thiaj li thau zog nws tsab ntaj taw kiag rau xib fwb Tsheej Kab ntag, thiab dhia ncaj qha tuaj nrog xib fwb Tsheej Kab sib tawm tsam no. Pom tus tuam thawj tub rog ntawd laig kiag nws tsab ntaj tib teg tod tuaj mus ntag. Pom nws ya tuaj mus dhau plhawv ntawm xib fwb Tsheej Kab xwb, ces nws cia li ntog khwb tswg ntxis. Tam sim ntawd cov tub rog ntsia zoj no, ua ciav pom tus tuam thawj tub rog loj ntawd, nws lub hlab caj pas ces ntshav txias txev, ntshav ces ntws si ntshiab siv ntag. Thaum lub sij hawm cov tub rog lawv pom li ntawd, ces muaj ib ob tug lwm thawj tub rog, lawv sawv daws ces txhib zom zaws hais tias kom mus tua no, tiam sis cov tub rog ntawd tsis muaj ib tug yuav kam nam mus li ntag. Xib fwb Tsheej Kab txawm hu rau cov tub rog ntawd hais tias, nej cov ntawm ko muaj peev xwm ces nkag kiag los ntag. Cov tub rog ntawd sawv daws thiaj li sib thawb sib thawb, lawv sawv daws tsis muaj leej kam nkag mus li. Ces ib tug lwm thawj tub rog thiaj li hais rau cov tub rog ntawd sawv daws hais tias, yog nej tsis kam nkag mus lawm ces coj txiv huab tais thiab peb rov qab. Lawv thiaj li muab Lis Huaj Koos coj mus zaum rau saum lub tsheb nees thiab thim rov qab lawm. Ces xib fwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm nkawd thiaj li muab txiv huab tais Tuam Cheej Vwj kwv kiag los qhib kiag lub qhov rooj vaj loog thiab muab kwv kiag rau ib lub tsheb nees, thauj los mus rau puag tim txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws lub vaj loog uas yog nws lub tuam tsev ntawd ntawm ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum lawv los mus txog ntua rau tim lub tuam tsev uas yog lub tsev huab tais ntawd, Mas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj mas yeej yog hais tias nws tau kawm tiav cov xib teg zaj ntawd lawm huv tib si thiab, mas nws cov txuj ci thiaj li ntsawj ntsoos nrog Lis Muaj Koos ntag. Yog hais tias nws tsis kawm cov xib teg zaj ntawd ntxiv thiab, es yog hais tias nws ob lub ntsig lawj xeeb xwb, mas nws yuav muab tsis tau Lis Muaj Koos, rau qhov Lis Muaj Koos tes txuj dab noj nyoog ntawd mas yeej yog ib tes txuj uas siab kawg nkaus li. Yeej tsis muaj ib tug tib neeg yuav tawm tsam tau Lis Muaj Koos li lawm ntag. Tsuas yog dhau ntawm txiv huab tais Tuam Cheej Vwj mus lawm, mas yeej tsis muaj ib tug tib neeg tawm tsam tau Lis Muaj Koos li. Txawm yog 10 leej los 10 leej li ntag, yeej tsis txaus Lis Muaj Koos txov li. Thaum lawv coj txiv huab tais Tuam Cheej Vwj los txog rau tim lub tuam tsev, ces lawv thiaj li muab txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub tsho hle kiag no, ua ciav txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub cev mas liab ploog thoob plaws li ntag. Ces thaum lub sij hawm no, Nkauj Zoov thiaj li los ntsia zoj no, ua ciav txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub cev mas liab ploog rau ub rau no, ho pom nws ob lub ntsig thiab nws ob sab xib teg ntawd mas twb muaj tsos dub zoo nkaus li doog ntshav lawm. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws siv nws cov zog ntsuab nrog tag nrho, ua rau nws tej hlab ntsha mas tawg ua cuaj dab tsi, ces thiaj li ua rau nws lub cev pib xiav thiab pib ntsuab zuj zus thiab doog tag li lawm. Thaum lub sij hawm Nkauj Zoov pom dheev li ntawd, ces Nkauj Zoov thiaj li txheev kiag nws cov khawv koob, thiab nws thiaj li rho kiag nws tus ntsuj plig ya plho mus rau hauv zaj teb ntag. Ces Nkauj Zoov thiaj li mus cuag kiag txiv huab tais Zaj Dawb, thiab hais kom txiv huab tais Zaj Dawb cia li nqa cov tshuaj cawm txoj sia rov qab tuaj cawm txiv huab tais Tuam Cheej Vwj no ntag. Ces tos nco xwb txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li ya tuaj mus poob thav thiab tshwm plaws rau ntawd. Cov tub rog sawv daws ntawd mas lawv sawv daws rho ntaj zom xib hwb Tsheej Kab lawv ntsia zoj, lawv thiaj li hais tias, Koj yog leej twg tuaj dab tsi rau ntawm no? Thaum lub sij hawm xib hwb Tsheej Kab lawv hais zom zaws li ntawd rau txiv huab tais Zaj Dawb ntag, ces txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li tau teb rau lawv hais tias, Kuv tuaj ntawm no txhawm rau qhov tuaj pab nej tus huab tais xwb. Ces Nkauj Zoo thiaj li hais rau xib hwb Tsheej Kab lawv hais tias, Xib hwb Tsheej Kab, tus ntawm ko ces nws yog kuv txiv xwb, nws twb yog tus uas kuv mus hu tuaj ntag. Ces xib hwb Tsheej Kab lawv sawv daws thiaj li txhos caug ntua zom zaws ntag. Txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li los mus ntsia kiag txiv huab tais Tuam Cheej Vwj. Nws ntsia zoj xwb txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub cev ces liab ploog thoob plaws, ho txiv huab tais Tuam Cheej Vwj ob lub ntsig thiab ob sab tes ntawd ces doog dub nciab. Txiv huab tais Zaj Dawb txawm hais rau Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, yog koj tus txiv mus tawm tsam nrog leej twg, ua li cas yuav ua tau rau koj tus txiv tej ncaj npab tes taw ntawm no doog tag li? Raws li kuv ntsia lawm koj tus txiv twb yog ib tug neeg uas muaj hwv cheej heev thiab muaj peev xwm heev, tsis lam yuav muaj ib tug tib neeg twg ua tau rau nws ob lub ntsig ntawm no doog tag npaum li no pom. Koj tus txiv ob lub ntsig ntawm no mas muaj zog heev li. Nws muaj ob lub qe lawj xeeb nyob rau hauv, thiab tsis tas ntawd xwb ob lub qe lawj xeeb ntawd mas tsis yog lawj xeeb dab tsi. Ob lub qe lawj xeeb ntawd mas yog qe lawj xeeb tooj dub. Nws yog ib tug xib fwb uas txawv heev li. Kuv ntsia lawm mas kuv ntsia tawm tias yog qe tooj dub no, tiam sis xyov chaw yog koj tus txiv kawm qhov twg los. Thiab ob lub qe lawj xeeb tooj dub ntawm no mas nws tsis nyob nrog koj tus txiv ob lub ntsig ntawm no, nws nyob rau puag hauv ntsuab nrog xwb. Thaum twg yog tias koj tus txiv ntaus tuaj mus, mas mam li pom ob lub dub nciab ya tuaj mus. Tiam sis ob lub ntsig ntawm no mas muaj zog heev li, yog ntaus nrog cov ntsig lawj xeeb pob zeb thiab ntsig lawj xeeb tooj xwb, mas yuav ua rau cov ntsig lawj xeeb pob zeb ntawd mas tawg tag, thiab tus neeg sab tod tej ncaj npab mas lov tag xwb. Tiam sis yog vim li cas thiaj li ua rau koj tus txiv nws ob sab tes thiab ob lub ntsig ntawm no doog dub nciab tag npaum li no? Xyov chaw puas yuav muaj hwv tsam kho tau kom nws rov qab muaj zog zoo li qub lawm. Ces Nkauj Zoo thiaj li hais rau txiv huab tais Zaj Dawb uas yog Nkauj Zoo txiv hais tias, Txiv, thov koj pab thiab cawm kom tau. Vim rau qhov hais tias yog hais tias cawm tsis tau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj, ces peb sab teb chaws ntawm no yuav puas tsuaj puas ntsoog tib si mus li lawm. Ces txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li rov qab muab kiag nws lub taub tshuaj ntawd coj los mus npuav kiag rau qhov ncauj thiab muab tsuag tib pas rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub cev ntag. Tam sim ntawd thiaj li pom hais tias cov liab liab uas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub cev liab ploog ntawd thiaj li ib nyuag yaj zog ntag. Ces tam sim ntawd txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li muab txiv huab tais Tuam Cheej Vwj coj los mus zaum qhaib tes qhaib taw rau xib hwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm nkawd tuav. Ces txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li txheev nws cov khawv koob thiab nyob rau tom qab, txheev kiag nws cov khawv koob pom ib co kab dab tsi dawb paug mas ncig lees nws ob sab tes, thiab muab ntaus kiag tib teg rau ntawm txiv huab tais Tuam Cheej Vwj ntsab qaum ntag. Ua rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj ntuav ntshav dev thiab tau ib co ntshav mas khov dub nciab xwb ntag. Thaum txiv huab tais Tuam Cheej Vwj ntuav kiag tau cov ntshav ntawd los mus lawm, thiaj li ua rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj ob lub qhov muag ib nyuag qheb me ntsis. Ho thaum uas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tsis tau ntuav cov ntshav ntawd, mas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj yeej cuag li tus neeg tuag xwb, tsuas yog tseem hnov nws lub plawv ces tseem dhia ntsov tuj toog xwb, ho nws tus kheej ces yeej cuag cov neeg tuag lawm xwb ntag. Thaum txiv huab tais Zaj Dawb nws txheev nws cov khawv koob pab txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tag, ces nws thiaj li hais rau Nkauj Zoo hais tias, Me ntxhais, kuv twb siv tag nrho kuv cov khawv koob hwj huaj pab lawm. Tom ntej no tsis ntev xwb tej zaum koj tus txiv yuav zoo lawm, mas yog li ntawd koj yuav tsum tau tu nws kom zoo thiab. Kuv kuj tsis zoo nyob ntev rau ntawm no, yog li ntawd kuv yuav tseem maj rov qab mus lawm. Yog thaum twg nws zoo ces koj cia li muab taub tshuaj ntawm ko rau nws haus ntag, yeej meem haus kom ntau ntag. Kuv ntseeg hais tias nws yog ib tug neeg uas muaj zog ntsuab nrog zoo, yog li ntawd tsis dhau peb hnub plaub hnub tom ntej no xwb, nws lub cev yuav rov qab los mus zoo ib yam li qub lawm ntag. Nws thiaj li tau rov qab los mus rau hauv sab ntsuab yeeb lawm ntag. Mas lub sij hawm caij nyoog thaum no, txiv huab tais Lis Huaj Koos uas yog txiv huab tais Suav Liab, nws rov qab mus txog rau pem nws lub tuam tsev vaj loog, mas yeej yog tias Lis Huaj Koos tau raug mob hnyav heev kawg nkaus li. Tiam sis muab ntsia los mus lawm mas Lis Huaj Koos nws tseem qheb tau nws ob lub qhov muag, thiab nws tseem hais tau lus ua cuag dab tsi, tiam sis tsuas yog nws tsis muaj ib qho zog thiab nws ob sab xib teg, ces pom yeem kiag ob lub ntsig rau ntawm nws ob sab xib teg ntag. Yeem ob lub ntsig dub nciab rau ntawd, ces nws ob sab nyaj npab cia li dub nciab lawm thiab, zoo nkaus li doog tag nrho nws ob sab nyaj npab huv si li lawm. Thaum lub sij hawm no ces cov tuam thawj tub rog Suav Liab lawv sawv daws los mus saib xyuas Lis Huaj Koos ntag. Lis Huaj Koos thiaj li hais rau cov kws tshuaj sawv daws hais tias, tus nyuag ntsej muag txiv huab tais Vaj Hmoob ntawd mas tsis yog ib tug neeg dog dig kiag li. Nws ob lub ntsig ntawd tuaj yeem ua tau rau kuv ob sab xib teg ntawm no doog dub nciab tag npaum li no, mas nws yog ib tug neeg uas muaj zog ntsuab nrog zoo heev li. Yog cov neeg dog dig xwb, ces kuv ntseeg hais tias ob sab nyaj npab yuav tsum phua tshe xwb. Tiam sis kuv cov khawv koob ntawm no twb yog ib co khawv koob dab noj nyoog uas muaj hwv cheej heev li, tiam sis tseem ua tau rau kuv ob sab nyaj npab ntawm no doog dub nciab npaum li no thiab. Thaum lub sij hawm no ces cov kws tshuaj thiab cov tuam thawj tub rog loj lawv sawv daws nqa tshuaj los kho txiv huab tais Suav Liab uas yog txiv huab tais Lis Huaj Koos ntag. Thaum lawv nqa tshuaj coj los rau Lis Huaj Koos haus txaus lawm, ces Lis Huaj Koos mas nws tsis muaj ib tug neeg nyob rau qhov twg yuav pab yuav cawm tau nws. Lis Huaj Koos thiaj li zaum qhaib tes qhaib taw thiab txheev nws cov khawv koob rov qab ya mus rau txiv huab tais dab noj nyoog ntag. Thaum Lis Huaj Koos mus txog rau txiv huab tais dab noj nyoog, ces txiv huab tais dab noj nyoog ntsia zoj Lis Huaj Koos ob sab nyaj npab ces doog dub nciab. Txiv huab tais dab noj nyoog txawm hais rau Lis Huaj Koos hais tias, Lis Huaj Koos, yog vim li cas koj ob sab nyaj npab ntawm ko thiaj li doog dub nciab npaum li ko? Ces Lis Huaj Koos txawm teb rau Lis Huaj Koos tus xib fwb uas yog tus txiv huab tais dab noj nyoog ntawd hais tias, Xib fwb na, twb yog muaj ib tug neeg nyob rau yaj ceeb ntawd uas yog tus txiv huab tais Vaj Hmoob ntag, mas nws muaj ib teg txuj uas muaj hwv cheej thiab txawv heev li thiab ntag. Nws muaj ib teg txuj nyob rau ntawm nws ob lub ntsig mas muaj zog heev li. Kuv twb tau kawm tag koj cov txuj ntawm no lawm, tiam sis lub sij hawm thaum kuv mus nrog nws sib tawm tsam, ces nws ntaus nws ob lub ntsig tuaj mus thiab ntag, ho kuv los kuj ntaus kuv ob sab xib teg mus thiab. Tiam sis kuv ntsia lawm mas ntxim li wb ob leeg cov txuj ci mas yuav zoo tib yam nkaus xwb. Thaum lub sij hawm no mas nws yeej raug mob hnyav heev thiab, tiam sis kuv los yeej raug mob hnyav kawg nkaus li thiab. Ces kuv ntsia na ua ciav kuv ob sab nyaj npab cia li doog dub nciab zoo li ntawm no xwb tiag. Lis Huaj Koos hais li ntawd rau Lis Huaj Koos tus xib fwb ntag, ces Lis Huaj Koos tus xib fwb thiaj li luag nrov nrov thiab hais rau Lis Huaj Koos hais tias, Lis Huaj Koos, tus neeg ntawm ko mas yuav tsum yog ib tug neeg muaj lawj xeeb zoo, thiab qhia rau koj paub hais tias haiv neeg Hmoob mas lawv muaj ib co lawj xeeb muaj zog heev li. Yog koj kawm kuv cov tub ntsuj txuj ci ntawm no nyuam qhuav txog li qeb no xwb, es koj mus tawm tsam nrog haiv neeg Hmoob ntawd es ua rau koj raug mob thiab zoo li ntawm no tau, mas txhais tau tias koj tseem muaj zog tsis tau txaus na. Thaum Lis Huaj Koos tus xib fwb hais li ntawd rau Lis Huaj Koos, Lis Huaj Koos thiaj li teb ntua tias, Xib fwb, yog li ntawd yuav ua li cas kuv thiaj li yuav muaj zog txaus thiab kuv lub zog thiaj li yuav loj, kuv thiaj li yuav tawm tsam tau tus txiv huab tais Vaj Hmoob ntawd? Ces txiv huab tais dab noj nyoos thiaj li hais rau Lis Huaj Koob hais tias, Lis Huaj Koob, yog hais tias koj xav kom koj muaj zog thiab koj xav kom koj tawm tsam Yeej Nws ntxiv, ces koj yuav tsum mus lawm yaj ceeb. Thaum twg kuv kho koj zoo koj mus txog yaj ceeb lawm, ces koj yuav tsum mus tua kom tau ib tug tib neeg thiab muab nws nplooj siab coj los noj. Yog thaum koj noj nws nplooj siab thiab haus cov ntshav neeg ntawd tag lawm, mas yuav ntxiv rau koj lub zog ua rau koj muaj zog ntsuab ntso zoo heev. Thiab yog thaum koj noj tau ib tug tib neeg li ntawd tag lawm, mas thaum twg yog hais tias koj mus nrog neeg sib tawm tsam es ua rau koj raug mob hnyav ib yam li zaum no, ces koj cia li tua kiag ib tug tib neeg coj los muab nws nplooj siab noj kiag thiab haus nws cov ntshav ntawd tib yam nkaus li zaum qub xwb, ces yuav ua rau koj muaj zog ntsuab ntso zoo heev. Thaum Lis Huaj Koob hnov li ntawd mas ua rau Lis Huaj Koob ceeb ib plhaw loj heev. Lis Huaj Koob txawm hais rau Lis Huaj Koob tus dab uas yog txiv huab tais noj nyoos ntawd hais tias, Txiv huab tais dab noj nyoos, yog vim li cas kuv yog ib tug tib neeg es thiaj yuav kom kuv noj ib tug tib neeg zoo li ntawm ko thiab? Ces txiv huab tais dab noj nyoos thiaj li hais rau Lis Huaj Koob hais tias, Lis Huaj Koob, yog koj tsis noj tib neeg, ces kuv qhia rau koj hais tias koj cov txuj ci thiab koj cov zog yuav muaj txaus li ntawm no xwb. Kuv yuav kho tau koj ob sab nyaj npab zoo, tiam sis koj lub zog tseem yuav tsawg tshaj qub tuaj. Ces txhob hais tias koj yuav mus tawm tsam nrog tus txiv huab tais Vaj Hmoob ntawd. Koj ntsib nws xwb ces koj kav tsij ceev faj kom zoo, tej zaum koj tseem yuav muaj feem pua tuag tau rau tus txiv huab tais Vaj Hmoob ntawd thiab, rau qhov tias nws muaj ob lub ntsig lawj xeeb uas tawv heev. Thaum Lis Huaj Koob hnov li ntawd ces Lis Huaj Koob nyuaj siab kawg nkaus li, rau qhov yog ib tug tib neeg es cia li rov qab yuav muab ib tug tib neeg tua rau yus noj thiab haus ntshav neeg. Tiam sis lub sij hawm thaum no mas Lis Huaj Koob nws tau kawm tiav nws cov tub ntsuj uas yog tub ntsuj dab noj nyoog ntawd, mas ua rau nws ib ntsab yeej yog dab ib ntsab yeej yog neeg lawm. Ces Lis Huaj Koob thiaj li teb rau txiv huab tais dab noj nyoos hais tias, Tau kawg txiv huab tais dab noj nyoos, kuv yuav tsum ua kom tau xwb. Thaum Lis Huaj Koob hais li ntawd ces txiv huab tais dab noj nyoos thiaj li txheev nws cov khawv koob uas pom txiv huab tais dab noj nyoos nws ob sab tes, ces ciaj nplaim liab ploog ntag. Txiv huab tais dab noj nyoos thiaj li muab nws ob sab tes tuav nkaus ntawm Lis Huaj Koob ob sab xub pwg. Ces pom txiv huab tais dab noj nyoos ob sab tes ntawd cov uas liab liab ntawd ntag, ya tuaj mus ntaus ua rau Lis Huaj Koob ob sab nyaj npab ntawd, mas cov dub dub thiab cov doog dub nciab ntawd mas cia li ya tag rov qab los mus rau pem Lis Huaj Koob ob sab tes, ces cia li tawg plo ib co ntshav uas txawm lug tag nrho, ces thiaj li mam pom Lis Huaj Koob ob sab nyaj npab ntawd ib nyuag tshiab tuaj. Ces thaum lub sij hawm txiv huab tais dab noj nyoos nws kho tau Lis Huaj Koob lawm, ces Lis Huaj Koob nws thiaj li rov qab ya plho los mus dhos nkaus rau ntawm Lis Huaj Koob lub cev ntag. Lis Huaj Koob thiaj li tsuas zoj nws ob qhov muag ntsia zoj nws ob sab nyaj npab no, ua ciav nws ob sab nyaj npab ces rov qab los nyob du dais li qub ntag, ho tsis pom cov doog dub nciab ntawd lawm. Lis Huaj Koob txawm luag nrov nrov thiab ntuav kiag khawv ntshav uas yog cov ntshav dub nciab ntseeg nkawm ib yam li txiv huab tais Tuam Cheej Vwj cov ntawd thiab ntag. Thaum lub sij hawm no ces ua rau Lis Huaj Koob ob lub qhov muag mas liab ploog xwb. Ces Lis Huaj Koob thiaj li hais rau nws cov tuam thawj tub rog sawv daws kom lawv yuav tsum mus nrhiav kom tau ib tug ntxhais nkauj xwb uas tsis tau nrog dua txiv neej pw ib zaug li los rau Lis Huaj Koob no ntag. Thaum lub sij hawm caij nyoog no mas Lis Huaj Koob nws ib ntsab cia li peem mus ua dab ho ib ntsab mas cia li peem los ua tib neeg zoo li ntawm no lawm. Cov tub rog sawv daws thiaj li mus ntes tau ib tug nyuam ntxhais uas nyuam qhuav muaj hnub nyoog 13 xyoos thiab 14 xyoos xwb tsis tau nrog dua txiv neej pw ib zaug li. Thaum lub sij hawm lawv coj tus nyuam ntxhais ntawd los txog ntawm Lis Huaj Koob, mas yeej yog hais tias tus nyuam ntxhais ntawd mas ntshai heev li, rau qhov hais tias Lis Huaj Koob nws lub cev mas yeej pom hais tias nws tej ntsej muag thiab tej hlab caj pas ntawd mas muaj tej kab hlab ntshav uas dub nciab, ho Lis Huaj Koob ob lub qhov muag mas yeej liab ploog nyob xwb ntag. Lis Huaj Koob lub sij hawm no mas nws lub cev twb txias thiab ib ntsab twb dhau mus ua dab ho ib ntsab ces thiaj li tseem yog neeg xwb. Ces thaum lub sij hawm tus nyuam ntxhais ntawd pom li ntawd mas tus nyuam ntxhais ntawd ntshai heev li. Tiam sis Lis Huaj Koob cia li mus rub kiag tus nyuam ntxhais ntawd los tuav nkaus ntag, ces ua rau tus nyuam ntxhais ntawd tshee thiab ua rau nws ib ce tshee hnyo thiab quaj kua muag poob dawb vog xwb. Lis Huaj Koob thiaj li ncav kiag nws sab tes los mus tuav nkaus tus nyuam ntxhais ntawd thiab coj mus rau tom Lis Huaj Koob chav lawm. Ces Lis Huaj Koob txawm hais rau cov tub rog sawv daws kom lawv cia li kaw qhov rooj kom zoo thiab tawm mus rau sab nraud no. Thaum coj kiag mus tom Lis Huaj Koob chav lawm, ces tus nyuam ntxhais ntawd haj yam ntshai thiab. Tiam sis tus nyuam ntxhais ntawd qhov nws xav, ces tsuas yog nws xav hais tias tsam Lis Huaj Koob yuav muab nws coj mus mos ua dev ua npua thiab ua tej yam tsis zoo no xwb. Tiam sis tus nyuam ntxhais ntawd tsis paub txog qhov uas Lim Huaj Koos lub siab xav. Lim Huaj Koos thiaj li tau ntsub kiag ua rau nws sab xib teg thiab nws sab tes laug ntawd hlev kiag ib co rau tes ntev ntev tas zog tuaj ntag. Tam sim ntawd ces ua rau tus nyuam ntxhais ntawd ntshai thiab quaj ib ce tshee hnyo, nws thiaj li qw nrov nrov tam sim ntawd no. Lim Huaj Koos civ kiag nws sab tes tuaj mus tuav nkaus tus nyuam ntxhais ntawd lub hlab caj pas, ua rau tus nyuam ntxhais ntawd ces nti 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 tuam tuam tes tuam taw cuag dab tsi. Lim Huaj Koos sab tes xis thiaj li hlev kiag ib co rau ntev ntev thiab muab tib nkaug rau ntawm tus nyuam ntxhais ntawd lub hauv ntsoj ntag, ua rau tus nyuam ntxhais ntawd lub hauv ntsoj ntuag tshe. Lim Huaj Koos sab tes nkag plho rau tom tus nyuam ntxhais ntawd lub cev thiab mus dawj kiag nws lub plawv coj los rau Lim Huaj Koos noj ntag. Thaum Lim Huaj Koos dawj kiag tau lub plawv coj los rau Lim Huaj Koos noj lawm, ces Lim Huaj Koos thiaj li muab cov ntshav ntawd nqus tag nrho ua rau tus me nyuam ntxhais ntawd mas nws quaj los quaj tsis tau thiab ua rau nws txoj sia tsis tu li. Tiam sis thaum dawj kiag lub plawv lawm, ces ua rau nws ib ce ntaug tag ua rau nws thiaj li tuag kiag tu siav nrho tam sim ntawd. Thaum lub sij hawm uas Lim Huaj Koos dawj tau lub plawv los noj lawm, Lim Huaj Koos thiaj li dawj kiag cov siab ntsws tej coj los noj kiag ib nplooj siab tag nrho. Ces Lim Huaj Koos thiaj li muab cov ntshav ntawd nqus tag nrho huv tib si. Thaum Lim Huaj Koos nqus kiag cov ntshav ntawd tag nrho, ces ua rau Lim Huaj Koos thiaj li luag nrov nrov tag nrho ntsia rau puag saum ntuj, thiab ua rau tawm ib co dab tsi liab ploog ntawm Lim Huaj Koos lub ntsog cev tuaj mus, mas ua rau Lim Huaj Koos yim huab muaj zog tshaj qub tuaj mus, thiab ua rau nws ob sab ncaj npab mas sawv cov leeg ntshav uas dub nciab ntawd xwb ntag. Thaum lub sij hawm Lim Huaj Koos luag nrov nrov li ntawd, ces ua rau Lim Huaj Koos nws tus kheej hais lus txawv kiag thiab hais lus laus ntxhawv lawm xwb ntag, uas zoo nkaus li nws tus kheej hais lus cia li ib ntsab yog dab lawm. Lim Huaj Koos thiaj li hu cov tub rog sawv daws kom los coj tus nyuam ntxhais ntawd lub cev tawm mus no. Ces lawv thiaj li los coj tus nyuam ntxhais ntawd lub cev tawm mus lawm. Thaum Lim Huaj Koos nws tseem tab tom haus ntshav tag li no, mas ua rau Lim Huaj Koos lub cev yim huab muaj zog tshaj qub lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum no, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws tus mob twb tsis tau zoo tu qab, thiab nws twb tsis tau paub txog hais tias Lim Huaj Koos tus mob twb zoo ua ntej txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tus lawm. Ces lub sij hawm thaum no lawv tseem tab tom sam sim kho txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tus mob ntag. Tiam sis Lim Huaj Koos mas nws twb los nyob khov kho lawm. Tiam sis Lim Huaj Koos tseem los mus xyaum thiab kom nws cov tub ntsuj thiab nws cov txuj ci txuas ntxiv, kom yim huab muaj hwv cheej tshaj qub no ntag. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog no mas Lim Huaj Koos nws tau haus ntshav neeg thiab noj siab neeg li no lawm, mas ua rau Lim Huaj Koos lub siab tawv heev li. Yog tus neeg twg tseem muaj tsos xav phem thiab xav tsis zoo rau Lim Huaj Koos, ces Lim Huaj Koos ncav kiag nws sab tes mus xwb, ces tus neeg ntawd yuav tsum tawg mos nyoos, pom tej ntshiv nqaij ces ya cuag dab tsi tom tej xwb ntag. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum no sab teb chaws Suav ntawd, mas cov niam txiv laj pej xeem sawv daws mas lawv ntshai kawg nkaus li. Tiam sis lawv kuj tsis pom qab yuav ua tau li cas rau Lim Huaj Koos, rau qhov Lim Huaj Koos muaj txuj siab dhau heev lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no mas Lim Huaj Koos twb npaj siab thiab rov qab tuaj mus nrog txiv huab tais Tuam Cheej Vwj sib tawm tsam lawm ntag. Thaum lub sij hawm tau los mus li ob hnub peb hnub tom qab xwb, ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj kuj rau rau siab haus nws cov tshuaj uas yog nws yawm txiv zaj laug dawb muab rau nws haus ntawd ntag. Nws kuj rau siab haus cov tshuaj ntawd kawg nkaus, ua rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub cev rov qab muaj zog tuaj mus, thiab ua rau nws cov tub ntsuj txuj ci khawv koob rov qab los nkag rau nws lub cev tag nrho lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no mas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tseem xav hais tias nws yuav kawm txuj li cas txuas ntxiv xwb. Tab sis mas lub sij hawm caij nyoog thaum no txiv huab tais Tuam Cheej Vwj twb tsis paub txog hais tias Lim Huaj Koos ces twb tab tom yuav tuaj mus nrog txiv huab tais Tuam Cheej Vwj sib tawm tsam dua lawm. Lim Huaj Koos mas nws yeej yog hais tias rau siab tas zog thiab xyaum nws cov tub ntsuj txuj ci tas zog li, yeej tsis tso tseg li ntag. Nws yeej niaj hnub xyaum nws cov tub ntsuj txuj ci ntawd, ib hnub twg mas nws yeej los mus tom thiab los mus muab ib tug tib neeg tom noj thiab nqus ntshav thiab noj neeg lub plawv li ntawd. Rau qhov Lim Huaj Koos noj tau ib zaug tag lawm, ces cia li ua rau Lim Huaj Koos qhes tib neeg thiab qhes ntshav neeg heev. Ces Lim Huaj Koos cia li los mus noj txhua txhua hnub li ntawd lawm. Nws cia li tsis ua raws li nws tus xib hwb tau hais tias thaum twg yog raug teeb meem hnyav ces mam li noj xwb. Lim Huaj Koos cia li tsis ua li ntawd lawm, nws cia li los mus tom neeg noj tas zog li lawm xwb. Mas ua rau cov niam txiv leej pej xeem Suav sawv daws mas ntshai kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm no, ces thaum twg yog tias Lim Huaj Koos xav noj, ces tsis hais cov tub rog ntawm tej li ntag, Lim Huaj Koos cia li muab nws txoj sia tsho kiag thiab muab lub plawv thiab lub siab coj los noj. Thaum Lis Hooj Koos haus ntshav neeg li no ntau zaum, mas yim huab ua rau Lis Hooj Koos mas tseem muaj txuj thiab siab tshaj qub tuaj, thiab ua rau nws muaj zog heev lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no mas tsis paub tias yog Lis Hooj Koos rov qab tuaj mus tawm tsam nrog txiv huab tais Tuam Cheej Vwj, mas xyov txiv huab tais Tuam Cheej Vwj puas yuav yeej tau, thiab xyov lub nroog Vaj Hmoob tseem yuav tawg los kuj paub tsis tau li thiab. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Yog hais tias koj ho nyiam mloog txog kuv cov dab neeg ntawm no thiab, ces thov ho pab share mus rau koj tus phooj ywg nrog mloog ua ke. Es muaj lus ua tsaug ntau, thov kom sawv daws nyob zoo.